Na aden satiman a hadith a tudtulan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu manga sahaba. Ngin namba? Hadith si Suhaib radhiyallahu ta'ala anhu, rawahu Muslim. Ugaid su balayan nu a hadith, pemanudtul su Nabi sa ya nin tudtulan kanu manga sahabat nin, na tig nin aden nauna sa lekitanu a datu. Nauna tig nin sa lekitanu a datu, antu ba a datu na aden alale nin a papapantag. Pasisihir. Papapantag, papangalintaw. Na saguna na aden ged datu a ya nin alale papapantag. Ka ya marag saguna sa datu a ya nin alale papapantag. Papantag sa meka bagi mata ya. Paganay pantag, itu ampun siya naman. Pangalintaw. Tudtulan nu Nabi. Pagilay nu na tudtulan i hadith si Suhaib, rawahu Muslim. Pegkatua den su matua a papapantag. Na namba a datu na ya nin kinalem sa ginawa nin na sekanin i dait a pedsimba. Ya nu manga taw na pedsimba ku datu. Ka endaw i pedsimba kanu datu na ipapapantag nin kanu papapantag. Endaw i kapantag antu i papapantag ka, na kagina bagunutan na saitan, pebpatay. Guna pegkatua su matua, inimbitiala nin su datu, tig nin, datu, katawan ku i magan aku den matay ka matua aku. Ugaid na ya ku tig nin bangenin sa leka datu na pangilay ka sa wata. Ka wata. A wata tig nin a lalaug. I pedsugur na sa ngaya, nakapedsugur, di den makatulid sa walay. Kagina ya tig nin kapia na wata ba nan tig nin datu na ikaisa na basi malu i umul nin. Ikadua na malemu nin makalengag, ilang na ipamandu lun kagina mapia panggil sukutan. Malegang katudtul ka napapangilay man su datu. Na aden natun nin a wata a ya nin umul tig u manga ulama na 10 lagun. Su ped a ulama tig nin 11 lagun. Na namba a dalpa na sakataw i ulama. Alim kanu entu ba a dalpa. Ugaid na pebpapagena. Kagina tabiat a taw, amaingka mbantangan, aden antu a makapapagena. Amaingka lu na kasimbul kanu manga taw a di pedtitun. Na ngin a ula, ya galebek ku entu menem a ulama na lu den pedsambayang pedtegel kanu ligid u lalan, lu sa manga susek. Ka da walay nin. Na ya galebek na nakineg u datu. Nakineg u ulama i aden wata menem a pendevelopen nu papapantag. Na bagayanan u ulama, uman mukit su wata ka imu kanu datu, lu kanu guru nin sa papapantag, na lu su ulama sa ligid a lalan a pedsambayang sekanin. Taman sa aden den nasabutan u wata antu, lu sa guru nin sa papapantag. Na ya nin tig u Nabi pinggula su alim, su rahib, na nailay nu wata. Aden nakaisa pedsagad su wata, nailay nin i alim a nia a pedsambayang. Nangap su wata. Taman sa inidsan nin. Tig nin, ngin i galebek nengka anan a remuku ka, semugiut ka? Tig nin, pedsimban ku su Allah, entu ba i nangaden salkitanu. Ya nadtalu nu wata, enduken tig nin aden pan tig nin pedsimban a salakaw sa datu anan? Tig u rahib, ulama, uway tig nin, ka su nangaden sa namba a datu. Na tig nin, mapakay sia ku mangagi sa leka? Tig nin, kapia nin u wata. Tig u ulama, uway, sia ka pangagi. Na ya nin den bagalebek na ya pinggula nu ulama na endaw i kapamandu nin kanu mapita-pita kanu wata, ka gabian na pamandu nin, ka sakali nin patalusen lu kanu guru nin sa papapantag na amaingka edsukid pan. Ka endu di mapamandu na entu i papapantag ka. Na kapila gay na maitu den i kapangagi nu wata. Taman sa nakambuku sekanin kanu ustad. Tig nin, alim, tabani aku ka gapasangan. Ka makauma ku tig nin lu sa guru ku sa papapantag, aden antu na sama bu di aku pembeten. Ka galipungetan aku, ka ngintu ka sakali aku nakauma na edsukid pan. Makauli aku menem kani ina ku, galipungetan aku bun, ka enduken ka sakali aku nakauma na pedsukid pan. Na ngin a talu nu rahib, ulama? Tig nin, makauma ka lu ka sa guru nengka papapantag ka ya kadtalu na nagabian ka ka da ka babaya paganatan i ina nengka. Makulit ka tig nin lu sa kalinian ka ya kadtalu na nagabian ka kena ka paganatan nu datu. Taman sa nakagus sa nakayabi 4 ragun i kapamandu kanu wata, mimbaluy a dua kataw i alim kanu entu ba a dalpa. Minatay su guru sa papapantag. Dua kataw sa mana i ulama sa namba a dalpa. Ngin i pidtalu nu ulama a matua? Saguna tig nin na pitas ta ren. Kagina da ren katawan ku, ay paman ku sa ka nasabutan ka. Ugaid tig u ulama, tanudi ka tig nin, ka aren tig nin i batal nu Allahu Ta'ala sa leka. Nia ba i kapasang i agama pangagian, ka aren antu a batal. Mawa sa batal a pun sa Allah, aren antu a batal sia pun sa pagidan. Na ngin a mura. Aren dalpa, aren kalsada a di kaukitan. Sabap sa supura bitiala nu manga ulama na asad, alimaw. Alimaw na di kaukitan nu manga taw ka kadirekan. Na mapia pun intu ka alimaw. Saguna minuna sa alimaw. Ka apia pun rati ka di makaukit, ulit na ren pan kalima. Iya manga taw di makaukit. Na ngin a mura. Guna pembulit su manga taw ka me panun i kimati intu sa nan a alimaw. Na di ren mamagaga. Ka uman nian bantayin, emman pegkawalo su alimaw. Nakauma su wata, ugaid a ya nin umul sa kinauma nin ba nan 15 ragun i umul. Na pedsapalan nian sa me, ey, da ka pedsiken. Ka seka ba i pakagaga a wata ka. Na kadtatawa su wata. Ka tig nin, ya Allah, saguna na enggi aku nengka sa say. Sa amin tig nin ka ya benal i ulama antu a namandu sa laki sa kaisa-isa sangka waktu a nia a manaut, amin ka ibalante ku lun tig nin na waktu i pembalante. Saguna waktu pedsilken. Kapay itu pamanang. Na dikena ya nin pepatay alimaw. I waktu saguna ya nin pepatay pedsilken. Ngin a mura. Kinua nu wata su watu. Guna nin na pembalantay, ya pedsapalan nu manga taw me di ka pembalantay, ka manaut a watu i pembalantay nengka. Nia pan pakapatay manaut. Da magaga su wata. Endu kinabalantay nin kanu alimaw. Inimatay nu Allahu Ta'ala su alimaw. Na ngin a mura. Gapayag ren samba su bantang. Pidtalu nu Allah sa Quran, Suratul Isra, "Wa qul ja'al haqq." Amin ka makauma su bantang, na mpamba ka makadagutsa su manga batal. Ugaid a sebu-sebu i nia ba i batal. Sebu-sebu. Sebu-sebu guna ba i nia ba. Ugaid na magan, entu pan ka tanudi ka. Entu pan ka apuy ka mabagel den i kasindu nin, apia di nengka imatayan sekanin den i patay. Ka entu pan ka apuy nengka mabagel ramay kayu ni patay ba penusa. Na ngin a mura. Nabantug ren masa sa kadai me aren wata subla i kategel nin ka nakagaga mimatay sa alimaw. Na nakabuat sa utar masa ku dalpa, me nan i wata mategel. Na su datu kanu entu ba a dalpa na aren 10 kataw cabinet member. Na aren sakataw pisa a taman a umul nin na da makilay. Iganat sa kinagemud nin. Taman den sa kanu timpu a kinakua na datu sa lekanin a cabinet member, da makilay. Guna makineg u cabinet member u datu a pisa. I aren san wata nakapatay sa alimaw, timbas i pananggita ku lu ka mapagamut aku. Guna pananggita su cabinet member u datu, mindua su wata. Guna pendua su wata, inipun nin su beneng u cabinet member u datu a pisa, ya nin bu pidtalu, ya Allah, pailay ka ren ka endu nin kailay su bantang. Guna makambamata, na kakepin su wata, ka tig nin umul na umul ku saguna ku pan tig nin mailay i kapianan ku. Bali, minawa su wata, ka pinanutul nin su ulama a namandu. Guna nin matun, tig nin, Ustaz, dua timan den i nambilibang ku tig nin kanu Allah. Inisalig nin sa laki i kinaimatay sa kanu alimaw, enggu kinapailay kanu cabinet member datu. Ngin a tig nu ulama, tig nin seka ren i mapia sa laki. Ugaid tig nin na tanudi ka, kagina san den sa kagkapia nengka, kabulu, kagkapulu nengka mauma ka na tiwa, bangenin ku sa leka apia i kapasang a batal a mata nengka, di ka temutu i saki i namandu sa leka. Guna ren ba pagupisina su cabinet member. Guna mailay nu datu. Aw, tig nin, ngin i pakailay ka? Tig nin, uway, tig nin, datu. Tig nin, ngintu, tig nin, saki ba i napailay sa leka? Tig nin, dikena. Tig nin, entain? Tig nin, su Allahu Ta'ala. Tig nin, ngintu aden pedsimban a salakaw sa laki? Tig nin, aden, ka su nan a aden, tig nin, sa leka. Di ba? Ya nin maana amengka senep sa pamusungan ka i kilek sa Allah, da makaangga sa leka, madtalu ka i bantang sa apia san sa kasamena entain atawa pendaruaka. Hinanggula. Tig nin, endaw ka napailay? Tig nin, su wata a pinamandu sa kapapantag tu ba, tig nin, i nakagampal, tig nin, mapia. Ka entu besen, mategepan, tig nin, kanu guru nin antu a papapantag. Pasiya man. Guna makauma su wata. Tig nin, seka i napalias a cabinet member ku? Tig nin, dikena. Tig nin, entain? Tig nin, su Allah. Na tig nin, ngintu aden salakaw a pedsimban sa laki? Tig nin, aden. Tig nin, entain? Tig nin, su nan a aden sa dunya. Na kinua su cabinet member. Ngin antu i pedsimban nengka? Tig nin, su pedsimban ku den na su pedsimban nu wata. Tig u datu, di aku nengka mbalinganan senimba? Tig nin, da kambalingan ku sa leka. Na ugaid, tig nin, serbisyu ku sa leka, apia su kailay ku na da nengka magaga su Allahu Ta'ala i serbisyun ku, kagina, tig nin, ya nakapailay sa laki. Kinua nu datu su get. Kaginet nin su cabinet member. Sia pinaukit den sa ginet. Da pan sinsu santu. Kurang ku sinsu. Kagina mapakayugat i get ku sinsu, simple. Guna su kuana kinua menem su wata. Sa punggul i, punggul i, punggul i. Pinametay, tig u Nabi, i wata ba. Taman sa maidia ku nengka, tig u datu, simban, tig nin, datu, di. Tig nin, imatayan ku seka, tig nin, langun ka umatay. Maya endaw nengka natawan i namba. Di ta mapali taw mapeges ka aden pan a makatutulu nin, entain i namandu. Guna nin makatutulu, pinasigem u datu su ulama, namba a ulama na ya nin den umul na labi 20 kun den i umul nin. Guna maya seka i namandu sa wata nia, tig nin, uway, tig nin, datu. Tig nin, ngintu aden pedsimban a salakaw sa laki? Tig nin, aden, ka su Allahu Ta'ala. Tig nin, ngin i kailay nu imatayan ku seka? Tig nin, alhamdulillah, ka inawa ku nengka den sa mapasang a katamanan, inidtu aku nengka lu kanu surga nu Allahu Ta'ala. Kinua menem i get. Ka maya ilay ka ba, datu, ka nia ba i pakiran sa leka. Ugaid a gasay, ka uman su kuana isundul i get. Bugkuten den menem su get. Na maya ngin a, mbalingan ka sa agama, ya pedsimban na su datu? Tig nin, apia nia den ba i kapatay ku di ku, tig nin, seka simba. Geten den menem, makalalis su ulama kanu kasakit a kapageget lun. Taman sa nasakit den i ginawa nu datu, ginet ka ginet, ginet taman sa natabi. Maya seka den i makatundug amengka di ka mbalingan sia ku agama nu datu. Ngin i maana nin, mimbalingan den menem a sakataw bu i ulama den tu ba. Na su maitu na kagagayan su datu. Sa tig nin, geten ku ba nia ba na ma-issue i apia wata ba gatu. Ugaid na uli matay ba nia ba, tig nin, na kawan aku na kadatu. Panun i pinakaidan nin lun, kinua nin i 10,000 a manga sundalu. Ka tig nin, pananggitu, tig nin, lu sa palaw. Ka endaw, tig nin, i kauma nin lu sa palaw na talii nu i lima nin enggu ay nin ka idtu ku, tig nin, lu sa Bogor. Ka endaw, tig nin, pegkena a lima. Na ika sakataw ya marakel i bagimatay ka 10,000. Guna buyuren silan ka pinananggitan na gay sa mana pegpusang ku wata, maya basi surrender ka den man. Tig u wata, da aku surrender ku, tig ku ya sa Allahu Ta'ala. Na maya mangura ka pan ged, tig nin, da problema ka endu pero ged. Apia i bangitia, guna silan makauma sa palaw, pinawid su wata, taman sa pinawid su ay nin, maya saguna i chance ka pedtawbat ka atawa ka di. Ya pinggula nu wata, mindua sekanin sa apia napusa silan, guna pendua. Ikhlas su kinandua, nginanggula na kauma i sambel a subla i kapagel nin, taman sa liminub su lupa, taman sa nagantung su wata. Pegkegkel su palaw, never nakaged su 10,000, taman sa nagetas su langun inipayuk iyan sa kanu wata. Guna su napasad, tig u Nabi, a minuli su wata, linemalakaw. Linemu kanu datu. Tig u datu, nangkar. Ka di nin papedsipat. Tig nin, uway, tig nin, su manga sundalu ku, tig nin, never kinan a lupa. Tig u datu, aden magic a nia a wata. Tinawag i Nabi 10,000. Ka tig lun u iyug sa yagat. Guna makauma silan kanu yagat, tig u Nabi, pinayu ku menem. Endu i kinapayu ku, mindua menem paluman su wata. Guna pendua menem su wata, nakauma i bagel a su kabagel nin, never nakagedsu 10,000, su wata linemalaku sekanin lu kanu untul u dagat. Guna makauma sekanin ku datu, tig u datu, nangkal. Tig nin, ya ku. Tig nin, endaw su manga taw ku? Tig nin, never tig nin nakagedsu. Datu, tig u wata, katawan ku i kabensian aku nengka. Di aku nengka matay, datu, ka da malakal maut nengka. Ugaid a ya makapatay sa laki su Allah, ka sekanin i aden malakal maut nin. Ugaid amaingka pegkiugan aku nengka bagimatay, edtalun ku sa leka. Tig u datu, panun? Limud ka, tig nin, datu, i langun a taw nengka ba nia ka ibitin aku nengka san i sa kayu kulma. Amaingka tig nin ka makabitin aku nengka sa kayu kulma, kua ka tig nin su busug nengka. Tig u datu, mapia, ka endu ged na madakel a taw i entu semupak sa laki, intu ku i pakiram. Na ngin i pinggula nu wata? Datu, limud ka. Endaw i kabitin nengka sa laki, di muteng i namba busug nengka. Ya tabia ya nengka batian, Bismillahi Rabbil Ghulam. I maana nin, Bismillahi Rabbil Ghulam, su ngala nu Allah, antu ba i pedtiakap kanu wata. Guna malimud i langun a taw. Endaw i kinalimud kanu manga taw, inibitin den su wata. Guna mabitin su wata, tig u wata, datu, batia ka bu su pidtalu ku sa leka, batian nengka ka di aku utengan. U di nengka den babatian. Guna pembatian nu datu sa tig nin Bismillahi Rabbil Ghulam, guna nin pepekasa su busug, sia nasugat su wata sa kendingan. Ugaid tig u manga ulama, da masugat su kakulab. Ka u ilay bu intu a pali, di matay su wata. Ka lu bu nakasisip sa kanu ilitan nu ulu. Ugaid ngintu ka inimatayan nu Allah santu ba a timpu? Kagina inipili nu Allah sa binagel nin su bitiala nu wata a da makapatay, ya tabia su kahanda nu Allah. Na ngin i nanggula? Endaw i kinayali su datu, Bismillahi Rabbil Ghulam, guna masugat su wata, nakadukum su wata, minigis su lugu. Ngin i pinggula nu sakadalepa? Guna nilan makineg Bismillahi Rabbil Ghulam, ya inisumpat u madakel a taw, amanna bi Rabbil Ghulam, palitiaya nami den su Allah, antu ba i pedtiakap sa kanu wata. Emban migkadakel su tangay benal. Ngin i maana nin? Amaingka su taw ka sinemenep i gilek nin sa Allah, di mangandam sa kimatayan. Ya importante na ya madakel na pakasambi a pedsimba kanu Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Na ngin i nanggula? Guna mailay nu datu i pendoro ya mangi na Muslim den su taw. Tinawag nin menem su manga escort nin. Kalud kanu san. Kinemaut menem taman sa binidsuan su apuy, ka maya sia ba iyug i langun na entain a taw na nalitiaya sa wata. Taman sa inipangulug su manga taw, menginan di ka pedsangkup, tig nin di, ka lu aku den balitiaya sa parenan a wata antu, pedsimba a wata antu, taman sa iyug menem, ngin den a karak, namba i sabap a kinatulun a Suratul Buruj, was sama'i zatil buruj, wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Kagina aden manga taw ba magagayan, pedtatawa silan, gay bagulug kanu manga Muslim, sa pembidsuan silan, lu sa kanu kalut, kinemaut su manga taw i bagulug su manga Muslim, na entu ba wa shahidin wa mashhud, su pedsaksi na pedtatawa, su ibagulug na pebpugi silan kanu Allah, gay nin gaulug lu kanu manga apuy, ya nilan bumadaw, Allahu Akbar. Su Allah, ya nilan kapegkaulug na katutung silan. Na ngin i nanggula? Last den a babay, kinua. Ugaid a papedsusu sa wata. Wata, papedsusun ku. Guna su ibagulug den, nakapelin su babay. Baguliang su babay. Ka tig nin, ya ku temui saki bu i matay asal na di makanun ku wata ku. Na maya ngin, di nengka embalinganan semangkup sa ya nengka simban na su datu? Tig nin, da, di ku embalinganan. Na maya iyug ka a peg a wata nengka. Makalineg menem su babay, matuliang. Katawan nengka, pinadtalu nu Allah su wata a nakatelu gay pun a pedsapipi nin. Ngin a talu? Ya amma, la takhafanna. Innaka bil haqq. Ina ku, telu gay a wata midtalu. Ina ku, da ka pegkagilek sa apuy. Ka saben-sabenal seka i pakagilek. Endaw i kinakineg u ina, telu gay kaped ba namba a wata, tig u Nabi, a pinadtalu nu Allah sa telu gay taw. Endaw i kinadtalu nu wata, Ina ku, da ka pegkagilek, innaki fil haqq, kagina seka i pakatidtu. Tinumipus su ina lu sa kanu ama. Ngin i maana nin? Tabiat a taw a embantangan sa agama i kapasang. Tabiat a taw a aren antu na pakindebuten, aren antu na pakibunegen, aren antu na ya muntaman na ipedtiga, ngin i peg-cover nengka sa namba, ya nengka i-cover na di ka pedsuli. Ngin i sabap nin? San den sa kapanilatilan nian sa leka, alhamdulillah, enduken, kinua nian su dusa nengka. Ikadua, san den sa kapanilatilan nian, na ilay nu Allah, enggu su manga mu'min, i saben-sabenal entu a manga taw na di kapakayan, enggu di kasaligan, ka sian su manga taw a namulkan na Allah Ta'ala. Ada problema tanu rin. Entu ba nan i kena umbas pakalidu lagi na matay ka. Kaya mo to matay. Mimatay ba enggu su bagitu na matay bu. Ko masa mo ni, no kumba. Tenga na mimatay sia. Ya antu ba nia pendua. Uman to pedsambayang. Ghairil maghdubi alaihim. Ya Allah, ilepas kami sa manga taw antu a nalipungetan. Entu a nalipungetan, batia ka sa Suratun Nisa, ika-93 ka ayat. Ngin i pidtalu nu Allah, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidina fiha wa ghadiballahu wa la'anahu wa a'adda lahu 'adzaban 'azima." Entain i taw a inimatay nin su taw sa da sabap nin, atawa ka ya nin bu sabap a gabensi nin. Ngin i pidtalu nu Allah? Naraka sa di den makalidu. Ikadua, nalipungetan ku den, tig nu Allah. Na ngin i kena ka ya na pedsambayang, ghairil maghdubi alaihim. Miliun a pedsambayang i pendua ka nian, namulkan ka, galipungetan ka amaika minimatay ka sa sakataw a taw. Upama ka imatayan ka, diretso ka surga. Makauma sian lu sa gay muli, minia ka, brother. Saguna, itu yata. Bali, pangeni ku sa Allah, makatagu sa itungan tanu.